Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Smaḥet-iyi kan xedmeɣ-awen-d les lives ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ kan i zemreɣ, parce que ma d-akiɣ ǧehdeɣ ciṭuḥ. Kkes-iyi-d lḥeqq n wiyaḍ, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ un jeu ara txedmem daxel deg yexxamen-nwen. Mecka teqqimem akka lwaḥid. Parce que, au fait, ass-agi le sujet-nneɣ ad t-id-nehder f warrac imecṭaḥ. Ki d-nenna yakan nehder f warrac imecṭaḥ. Donc, akken ad nehder f warrac, f dderya-nneɣ, donc, de temps en temps, ilaq ad nhedder yid-sen, ad neḥku yid-sen, c'est un échange, ilaq ad neḥseb belli d imawlan et tout ça. Donc, ad wen-d-fkeɣ un jeu i tzemrem ad turarem d warraw-nwen, d lɛali-t mliḥ, mliḥ, yerna ad ken-yesseqreb d warraw-nwen, arraw-nwen daɣen ad qerben ar ɣur-wen. Donc, ad d-terfdeḍ sin ifassen, ad tewteḍ akka, ad tkerwaziḍ. Donc, afus droitier ad yeṭṭef axenfuc, neɣ ẓer amek i s-qqaren kunwi, le gauche ad yeṭṭef ameẓẓuɣ. Donc, la deuxième, l'autre côté. Donc, le droitier ad yeṭṭef axenfuc, plutôt à gauche ad yeṭṭef axenfuc, amek i s-qqaren, droitier ad yeṭṭef ameẓẓuɣ. Donc, ad s-tɛiwdem. Un, deux. Voilà. Après, de plus en plus rapide. De plus en plus rapide. Siyit-tt, d lɛali-tt mliḥ mliḥ, ad teḍsem mliḥ mliḥ, d acu i d lɛali daɣen, filmit-tt. Imi ara t-ixdem yiwen, filmit-tt. Donc, nenna-d, sin ifassen, ad tewteḍ akka, yiwet, d snat. Toujours, côté droit, umbeɛd côté gauche. Côté droit, côté gauche. Je sais que la wid i tt-yettsiyin gar-awen, je sais que tettaḍsam. Donc, azul fell-awen, puisque takun tleḥqem-d s tuget, tanemmirt-nwen merra. Ass-agi nenna-d ad nehder f dderya. Donc, hedreɣ-awen-d yakan plusieurs fois wen-d-hedreɣ f dderya, plusieurs fois wen-d-hedreɣ f ttrebga n dderya, d acu daɣen imawlan, d acu ara leḥqen i dderya-nsen, dderya-nsen d ayen ara sen-d-rren, d ayen i sen-fkan ara sen-d-rren. Ass-agi-nni bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ f yiwet lḥaǧa i yellan différente deg wayen i wen-d-nniɣ d'habitude, parce que chaque fois, ma d agla wen-d-ttɛawadeɣ tura i wen-d-nniɣ, ça sert à rien. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ, puisque tikkelt iɛeddan, hedreɣ-awen, par exemple, la différence gar ttrebga, dagi, par exemple, di l'Europe, neɣ ttrebga di tmurt. Tamurt, nenna-d, argaz, tameṭṭut, yezmer ad iwet mmi-s, normal, kra ur illi. Dagi, par exemple, di l'Europe, ur nezmir ara ad nwet dderya-nneɣ. Acuɣer? Parce que tella une convention i xedmen les Nations Unies, anida stenyan merra pour les droits de l'enfant. Melmi tt-xedmen? Xedmen-tt le 20 novembre 1989. I xedmen la convention-yagini. D acu i d-tenna la convention-yagini? C'est protéger les enfants de tout. Donc, nenna-d, yella, tella tiyita, mais yella daɣen-nni quelque chose i yellan daɣen encore plus grave. C'est psychologique. Tin i d-nenna akkenni, ma as-tiniḍ kečč d aɣyul, ur tessineḍ ara, tu es bête, jamais tissineḍ, ruḥ ad teẓreḍ wihin yif-ik, et cetera. Wagini, c'est de l'harcèlement psychologique. Ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Aqcic neɣ tiyita, un boxeur, un boxeur par exemple, ixeddem la boxe. Au début-nni, imi ara tewteḍ, ad t-iqerḥ ciṭuḥ. Au fur et à mesure, ad yettwawat, au fur et à mesure, ad yettnam tiyita-nni. C'est pour ça tura les boxeurs, imi ara ttmiwaten, ad t-iwet akka s lbunya, ma akken walu ma yuɣ-it akk titu. Parce que yennum tiyita. Donc, arrac imecṭaḥ, mecka ara t-kkaten imawlan-nsen. Aqcic-nni tewteḍ tikkelt tiqreḥ, deuxième fois tiqreḥ, troisième fois tiqreḥ, mais après ad yennam tiyita. C'est pour ça tura, arrac imecṭaḥ la newwet-it neɣ ǧǧet. Yebɣa ad ixdem lḥaǧa, yebɣa ad ixdem lḥaǧa. Ce qui veut dire, tiyita ur d-tettawi ara quelque chose. Imi wen-d-nniɣ la convention-agi i stenyan akka les Nations Unies, anida, par exemple, stenyan merra, Fransa, la Belgique, et cetera, stenyan merra. Marikan ur testenyi ara. Tikkelt-agi ur testenyi ara. Acuɣer? Parce que la différence gar amek i d-nekker nekni d wamek i d-kkren dderya-nneɣ tura. Zik-nni nekni ur nesɛi ara la technologie, ur nesɛi ara l'internet, ur nesɛi ara les psychologues daxel lkuliǧat, ur nesɛi ara les infirmiers daxel lkuliǧat, ur nesɛi ara ccwayex ara ɣ-d-yessefhamen d acu d annect-agi merra. Cfiɣ-d nekk asmi lliɣ d amecṭuḥ, di lkuliǧ, yiwet tikkelt hedreɣ-as i ccix. Nniɣ-as i ccix, ɣer deg lprimaire i ɣer imir. Nniɣ-as i ccix, nniɣ-as, puisque la société atan tkumaṣi tettruḥu. Nniɣ-as, acuɣer, par exemple, ur d-theddreḍ ara, ur txeddmeḍ ara deg tableau, par exemple, d acu i ilaq ad nexdem, d acu i ilaq ara nexdem. Ayen i ak-ini pas dans le programme. Ah, nniɣ-as, ihi, d'accord, wagi hedreɣ-awen deg lprimaire i lliɣ imir. Tfehmem-iyi-d? Donc, La société-nneɣ, ma yella tesɛa une base, ad tqerreb ar zdat. Ma ur tesɛi ara la base, ur tettqerrib ara. Donc, nenna-d, le 20 novembre 1989, stenyan les Nations Unies une convention pour la protection des enfants. Bac ad ḥadren dderya, ama f tiyita, ama f ayen nniḍen. Sauf que, au fur et à mesure, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, anida aqcic ixeddem chantage i yimawlan-is. Ma tewteḍ-iyi-d, ad ɣreɣ i la police. Ma tewteḍ-iyi-d, ad s-iniɣ i ccix-iw deg lkulij. Donc, annect-agi-nni, Marikan tefhem-it. Les autres nations ur tt-fhimen ara. C'est pour ça la deuxième convention i stenyan, stenyan-tt merra, Marikan ur tt-testenyi ara. Marikan, elle privilégie en quelque sorte la communication. Fransa daɣen, la Belgique daɣen, wid istenyan merra la convention, c'est la même chose. Sauf que la convention tettuqna, tettwaqnaḍ, testenyaḍ une convention, tettwaqnaḍ. Ma testenyaḍ la convention, tzemreḍ ad txedmeḍ de plusieurs façons. Tura mi wen-d-nniɣ annect-agi-nni, ur wen-t-id-qqareɣ ara dans le sens anda ara wen-d-iniɣ ruḥ ad tewtem dderya-nwen, neɣ akka ara dderya-nwen. Ad wen-d-fkeɣ deux exemples anida tiyita, ça sert à rien. Pardon. Donc, fkiɣ-awen-d zgelin, anida nniɣ-awen-d aboxeur, à force ad yettwawet, à force ad yettnam tiyita. Twalam kenwi deg dderya-nwen, neɣ dderya n wid i tessnem, anida imawen-nsen ad ruḥen ad ten-wten, wwet f yiman-ik, ça marche pas. Dayen, yebɣa ad t-ixdem lḥaǧa-nni, yexdem-itt, parce que yennum tiyita. Donc, ass-agi-nni, neqqim-d deg yiwen uproblème d ameqqran, anida, c'est pour ça nekkini, des fois, ad wen-d-xedmeɣ une publication sur Facebook. Merci beaucoup i wid i d-yettruḥun xeddmen-d les commentaires. Merci beaucoup i wid i d-ixeddmen des j'aime, ça veut dire iɛǧeb-as le sujet. Merci beaucoup daɣen i wid i d-yettɛeddayen ṭṭalayen. Je sais que ttmeyyizen, mais ur d-xeddmen kra. Je les remercie beaucoup. Ci bɣiɣ ad d-iniɣ deg wannect-agi, nekk mi ara wen-d-xedmeɣ une publication, donc, aṭas, par exemple, i d-yefkan des exemples, anida d lɛali-ten mliḥ, mliḥ les exemples-nni, anida, par exemple, tenna-yak Fati, tenna-yak ur ilaq ara sen-tehḍereḍ, par exemple, f iṣurdiyen. Iṣurdiyen ur ilaq ara sen-tehḍereḍ. C'est vrai, d acu i yerwin la société-nneɣ, i tt-yerwin d iṣurdiyen. Anda terriḍ d iṣurdiyen. Lɛibad, tura, ad s-tiniḍ i uqcic amecṭuḥ, xdem-iyi-d un petit bisou, ad k-yini, efk-iyi-d qbel 1000, efk-iyi-d qbel 2000. Au fait, dderya-nneɣ, tellement nesnum-asen des gadgets, les tablettes, les téléphones, et cetera. Uɣalen c'est du matériel, wagi d idrimen. Ad s-tiniḍ, ya ka tḥas, ad k-yini, ya ka tḥas, yeɛni, 2 secondes kan. Voilà, c'est bon. Donc, nniɣ-awen-d d annect-agi-nni i d aproblème. Ur ilaq ad d-ihder ɣef iṣurdiyen. Ila yiwen daɣen-nni, yenna-k, ilaq mmi-tneɣ neɣ arraw-nneɣ ad d-slen ayen i nebɣa ad d-nsel nekni. Ça veut dire, ma yella bɣiɣ ad d-sleɣ, yenna-yi-d yiwen bravo, mmi daɣen-nni, par exemple, yebɣa ad d-isel bravo. C'est une très bonne réflexion. C'est pour ça i wen-d-xedmeɣ, nɛawed wen-d-xedmeɣ une publication. Llan lɛibad gar-awen i yeɣran, i ifehmen, i yeẓran, mais ma ur ɣrin ara, i fehmen. Donc, ttaken-iyi-d des idées. Nekk, les idées i wen-d-xedmeɣ nekk, llant sɣur-i, mais les idées i d-tettakem daɣen kunwi ttɛawanent-iyi mliḥ, mliḥ. Yiwen yenna-k, Nietzsche. Nietzsche, yefka-yaɣ-d, Sofiane, yefka-yaɣ-d un exemple, Nietzsche. Nietzsche, c'est un grand psychologue. Voilà. Yenna-k, argaz i yettasmen, ur ilaq ara ad yesɛu dderya. Axaṭer yezmer ad yettasem deg warraw-is i yellan meẓẓiyit, ad s-yini nekk meqqreɣ, arraw-iw meẓẓiyit. C'est un exemple, et c'est vrai. D'ailleurs, win yettasmen, par exemple, d acu ara yefk i warraw-is? Ad s-yefk tismin. Ttrebga-is d tismin. Win ixeddɛen, d acu ara yefk i warraw-is? Ad yefk i warraw-is lexdeɛ. Win iskiddiben, d acu ara yefk i warraw-is? Ad yefk lekdeb. Donc, la future génération-nneɣ, xaṭer nekkni tura, imawlan-nneɣ, d acu i ɣ-d-ǧǧan? Ǧǧan-aɣ-d la société, Allah ibarek, telha. I nekkni, d acu ara neǧǧ i dderya-nneɣ? D acu ara s-neǧǧ? Ad truḥeḍ l'avocat ad k-ixdeɛ, abanki ad k-ixdeɛ, l'huissier ad k-ixdeɛ, le juge ad k-ixdeɛ. D-hedder ara ɣef tmurt, hedder-d merra. Ad wen-d-fkeɣ un exemple, juste un exemple, kra tfeqɛen fell-i, les médecins, par exemple. La médecine tettwaxdem akken ad tṣubi lɛibad. Aql-aɣ ass-agi-nni neṭṭalay anida d la médecine-nni i ɣ-ineqqen. Imi ara teṭṭalayeḍ Corona, Corona ur d-yeffiɣ ara weḥd-s, s anwa i t-id-yessufɣen? Anwa i t-id-yessufɣen? Yessufeɣ-it-id ufellaḥ? Ur t-id-yessufeɣ ara ufellaḥ. Yessufeɣ-it-id ujenyur? Ur t-id-yessufeɣ ara ujenyur. I t-id-yessufɣen d ṭṭebba. Bon, Les médecins merra mačči kif kif. Yella yiwen, sin, tlata diri-ten, mais la plupart d lɛali-ten. Lḥemdullah Rebbi, aql-aɣ nessen des médecins, anida yellan, vraiment, llan bien. Mais heddreɣ-d nekk en général, nekk qqareɣ-awen-d ur ken-ttjujiɣ ara, ur ttjujiyet ara. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, neɣli-d dans une situation, d'ailleurs, prochainement, ad wen-d-xedmeɣ, parce que wen-d-xedmeɣ tikkelt iɛeddan la vidéo-nni f Corona, aṭas i yi-d-iɣran, parce que sɛan daɣen nutni, ufan nnan kečč tesɛiḍ lkuraj thedreḍ f Corona, nekkni ur nesɛi ara lkuraj, netteffer bac ur ẓerren ara medden ata-ya nesɛa Corona. Mais aṭas i yi-d-iɣran. Ad wen-d-ɛiwdeɣ une autre vidéo, anda ara wen-d-awiɣ aṭas les informations, les questions i yi-d-posin, d acu nekk i d-wwiɣ comme information a lɛibad yessneɣ, neɣ i qelbeɣ sur internet et tout ça, ad wen-d-fkeɣ merra les informations-agi. Tura ad nuɣal, donc, i ttrebga-nni. Donc, yenna-k yiwen daɣen, yenna-yak, ilaq yiwen ad s-ihder i dderya-is, ad sen-ihder dans le sens anida ad iḥemmel tamurt-is. Parce que nekkni, nekker-d, personnellement, nekker-d, nekreh les Algériens, nekreh les Arabes, nekreh les musulmans, nekreh wihin, nekreh wihin. Nekker-d s lkerh n wiyaḍ. Et donc, ad wen-d-fkeɣ juste une question. Ad wen-d-fkeɣ une question. Ẓriɣ d acu d la réponse ara yi-d-tefkem, ẓriɣ kullec. Imagine tura ad yili wergaz, par exemple. Lɛebd, non, mačči d argaz. Lɛebd i iḥemmlen iman-is. Lɛebd i yeẓran leṣlaḥ-is. D acu ara yexdem? Ur d-yettawi ara lmacakil d medden. Ur yettnaɣ ara d medden, parce que yeẓra anda yeḥṣel ad yaf lɛebd. Lɛebd ur yessinen ara leṣlaḥ-is, d acu ara yexdem? Ad tafeḍ yettnaɣ d medden merra, ur yettlaɛi yiwen, yiwen ur t-yettlaɛi. Nekkni, s Leqbayel, smeḥt-iyi ma wen-d-nniɣ Leqbayel, puisque heddreɣ-awen s teqbaylit, aql-aɣ d Leqbayel, donc nehder di Leqbayel. Init-aɣ-d nekkni, est-ce que nessen leṣlaḥ-nneɣ? Tura mi ara neqqar wihin diri-t, wihin diri-t, wihin diri-t, wihin diri-t, est-ce que nessen leṣlaḥ-nneɣ? Ad ken-ǧǧeɣ, d kenwi ay d-répondin à la question-agi-nni. Donc, win i yessnen leṣlaḥ-is, ad yekkat toujours amek ara d-yawi. Win ur nessin ara leṣlaḥ-is, ad yekkat amek ara yettḍeggiɛ. Donc, fkiɣ-awen-d la question-agi-nni, nekkni s Leqbayel, est-ce que nessen leṣlaḥ-nneɣ? Donc, ma d agla nekkni, aql-aɣ meqqrit ur nessin ara leṣlaḥ-nneɣ, puisque nekreh akk medden, dderya-nneɣ ass-agi-nni, ur ilaq ara ad tt-id-nesker s lkerh n wiyaḍ. Ilaq ad ten-id-nesker s leḥmala n wiyaḍ. Ur ilaq ara ad sen-neqqar wihin diri-t, wihin diri-t. Zemreɣ ad s-iniɣ, par exemple, wihin diri-t, mais juste ḥader iman-ik. Acuɣer azekka ma teḥwaǧeḍ truḥ, mais ma d agla ur teḥwaǧeḍ ara, wexxer-as. C'est de l'égoïsme, c'est vrai, c'est de l'égoïsme. Mais ma yella mmi, par exemple, ad s-iniɣ, voilà, wihin, ḥader yeskiddib, et donc, deg uqerruy-is, yeẓra belli yeskiddib. Mais ad s-iniɣ, mmi, ḥader ad s-tiniḍ belli yeskiddib. Donc, à chaque fois, ilaq nekkni dderya-nneɣ ad ten-id-nesker akkenni i neqqar ass-agi, parce que nekk mi ara ṭṭalayeɣ Leqbayel, la plupart mi ara xeddmen les lives, neɣ wid i yettkumantiyen les lives, heddren akk f la même chose. Qqaren akk la société-nneɣ truḥ deg-sent, Leqbayel-nneɣ ruḥen deg-sent, et cetera. Bon, puisque nhedder merra akkagini, donc nesɛa une opportunité, nesɛa zzher ass-agini, belli neẓra belli la société-nneɣ, ça ne va pas. Donc, dderya-nneɣ, eh ben, ad sen-nefk la chance bac ad ten-id-nesker deg wayen i neɣleḍ nekkni. Je crois que c'est simple. C'est une chose qui est vraiment très, très simple. Donc, voilà, c'est... Alors, yenna-d yiwen daɣen, yenna-yak dderya-nneɣ, yenna-yak il faut les éloigner de la religion. Ça veut dire, ilaq ad ten-iwexxer yiwen deg les religions, les religions, par exemple, tineslemt, les chrétiens, et cetera. Bon, c'est chacun sa vie. Sauf que le plus important, i uqcic amecṭuḥ, avant ad d-nini le plus important i uqcic amecṭuḥ, ad d-nini le plus important i wergaz neɣ i baba-s, neɣ i baba-s, neɣ i yemma-s. D acu i d lɛebd? Lxedma, iṣurdiyen i uxxam-is, bien sûr, yesɛa ad d-isker, l'avenir-ines, l'avenir n warraw-is. Et donc, ma d agla, le plus important i lɛebd ameqqran, d annect-agi-nni, iwumi nekk ara ruḥeɣ ad s-sḥefḍeɣ la religion i mmi? La religion, ccɣel am akken ad d-nini, c'est même pas une base, mais juste bac ur yetteffeɣ ara lɛebd i ubrid, soi-disant. Yetbeɛ le christianisme, neɣ yetbeɛ la religion musulmane, neɣ yetbeɛ le bouddhisme, neɣ je ne sais pas quoi. C'est juste bac ur yetteffeɣ ara en quelque sorte i ubrid. Llan lɛibad, ils sont athées, mais ur ffiɣen ara ubrid. Athée, ça veut dire ur yuminen ara s aucune religion. Ha-tt-a. Tagi daɣen, c'est une bonne chose. Parce que la base, i uqcic, ilaq ad yerbeḥ di ddunit-is. Ilaq ad yekker, aqerruy-is ad yili vide. Ça veut dire les informations lɛali ad kecment, les informations n diri, ur ilaq ara ad sent-nefk. Ma nefka-yasen les informations n diri, nessexṣar dderya-nneɣ. Ass bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef tiyita. Tiyita, nenna-d belli la Convention des Nations Unies i votin, nnan-d ur ilaq ara ad tewteḍ aqcic. Non. La question zemreɣ ad wen-poser, est-ce que nesɛa le droit ad newwet dderya-nneɣ? Ad d-tinim, ah, on n'a pas le droit. Si, on a le droit. On a le droit, une petite fessée akkagi, ad tewteḍ akka ar teɛrurt, neɣ ad tewteḍ akka ar ufus. Oui. D acu i d-yenna lqanun? Lqanun yenna-d ur ilaq ara ad tewteḍ aqcic-nni amek ara tɛeggbeḍ. Par exemple, fqeɛeɣ, tella tefḍist deg ufus-iw. Lliɣ ttbrikuliyeɣ, mmi neɣ yelli neɣ peu importe, issefqeɛ-iyi. Donc, ma yella zemreɣ ad contrôliɣ iman-iw, ad serseɣ tafḍist-nni, soi-disant, ad t-ṭṭfeɣ, ad t-wteɣ ɣer teɛrurt. Mais llan kra ur ttkontrolin ara iman-nsen. Ur zmiren ara ad kontrolin. Donc, yesɛa tafḍist deg ufus-is, ma twalam, cḥal d yiwen i yerẓan la télé, cḥal d yiwen i yerẓan lḥiḍ, cḥal d yiwen i yerẓan portable, cḥal d yiwen i iɛeggben mmi-s, i yewwten tameṭṭut-is, i yewwten, parce que ur ttkontrolin ara iman-nsen. La Convention des Nations Unies, f annect-agi i d-thedder. Ça veut dire lɛebd yesɛa le droit ad yewwet mmi-s, mais mačči akken ara t-iɛeggeb ad t-yewwet. D'ailleurs, après ad nuɣal ar tiyita-agi, ad nuɣal ar ɣur-s. Nenna-d autre chose. Nenna-d yesɛa le droit ad yewwet, mais mačči tout le temps. Mačči tout le temps. Tiyita-nni tout le temps, tekka-d deg lehlak. D'ailleurs, ma tṛumarkim, win ikkaten arraw-is, alukan ad iṭil bien, ad tafeḍ belli imawlan-is kkaten-t. Donc, imawlan-is wten-t, netta yekkat arraw-is. Arraw-is, ad ikkat arraw-is. Arraw n warraw-is ad kkaten. Ça veut dire, nexdem-d une génération des enfants violents. Arrac i yellan kkaten wiyaḍ daɣenni. Donc, nekkni wten-aɣ imawlan-nneɣ, ass-agi nekk ur kkateɣ ara arraw-iw. Parce que zik-nni, peut-être, baba d yemma-tni, ṛḥem Ṛebbi, ur ssinen ara la communication. D'ailleurs, ad nuɣal ar la communication, ça veut dire lhedra. Ça veut dire amek ara nehder i dderya-nneɣ. Par exemple, c'est un exemple. Mmi ad yi-d-yini, efk-iyi-d astilu-agi. Mi nekkini ur ilaq ara s-t-fkeɣ. Ad t-serseɣ, ad ixemmem akka, ad t-yerfed. Malgré nniɣ-as ala. Ur t-kkateɣ ara parce que nniɣ-as ala, yerna yerfed-it. Mi as-d-kkseɣ astilu-nni, s-iniɣ, yar dagini, s-iniɣ, acuɣer i k-d-nniɣ ur k-t-id-ttakeɣ ara? Parce que, imi i t-id-iṭleb akken tikkelt tamenzut, ur s-d-splikiɣ ara acuɣer ur bɣiɣ ara s-t-id-fkeɣ. D acu i xedmeɣ imir? Nniɣ-as juste, non, ur k-t-id-ttakeɣ ara. Aqcic amecṭuḥ, ur iẓri ara d acu-t. Aqcic amecṭuḥ, imir ad ikumaṣi ad ittimɣur, d'ailleurs, ma tṛumarkim, abibi. Abibi, mecki ara iteddu, par exemple, f rebɛa, ilaq ad twexxreḍ akk ayen i d-yenqan, neɣ muc ad t-id-yerfed. Ad iger aqemmuc-is, ad iger kulci ixdem. Asmi ara ikumaṣi ad iteddu, c'est encore pire. Ilaq ad tessaliḍ leḥwayeǧ merra i yellan deg lqaɛa, ad tessaliḍ akk, akkagini akk ur tent-id-istuci ara. Acuɣer? Parce que un enfant, d-iniɣ aqcic amecṭuḥ, il est curieux. Il est curieux. Yesɛa liqin. Ilaq ad iẓer d acu d stylo. Ilaq ad iẓer d acu d nnwaḍer. Ilaq ad iẓer d acu d lkaɣeḍ. Ilaq ad iẓer d acu d wihin. Il est curieux, il est dans la découverte. Donc, aqcic-nni, amek ara s-tiniḍ? S-tiniḍ, le problème des enfants, il paraît comme... Tanemmirt-ik a Ɛebnur, exactement. Donc, nniɣ-awen, aqcic-nni ma s-tiniḍ, ur k-ttakeɣ ara stylo. Ur zmireɣ ara ad k-fkeɣ stylo-agi, axaṭer ketbeɣ s-yes. Ma yella fkiɣ-ak-t-id, terẓiḍ, ur sɛiɣ ara s wacu i s ara ketbeɣ. Ur k-ttakeɣ ara stylo-agi, mi ara ak-d-fkeɣ ayen nniḍen. Tfehmem-iyi? Et donc, ma yella tesplikiḍ-as-d i uqcic, dès le début, as-tiniḍ ur k-ttakeɣ ara stylo-agi, parce que, parce que. Aqcic-nni yeẓra. Mi ara s-tiniḍ ur k-ttakeɣ ara stylo-agi, parce que inu. Aqcic-nni ur iẓerr ara d acu-t. Ad k-yeǧǧ ḥaca ma d uɣer kan, ixdem akka, iruḥ ad t-yerfed. Parce que ur yeẓri ara. Donc, nenna-d lhedra tettremplasi tiyita. Des fois, anida, ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣen, nekkini, azul fell-awen, nekkini aqcic amecṭuḥ, nekk ur ten-ḥettbeɣ ara d arrac imecṭaḥ. Ur ten-ḥettbeɣ ara. Nekk ḥesbeɣ-ten c'est des adultes, d imeqqranen. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Nniɣ-awen-t-id au début la vidéo-yagi-nni, nniɣ-awen-d anida, nekkni asmi d-nekker, ur nesɛi ara la technologie. D acu i nesɛa nekkni? Nesɛa tikerrusin nekkni i tent-ixeddmen, ur nesɛi ara l'internet, ur nesɛi ara rien du tout, kullec d nekkni i t-ixeddmen. Ça veut dire, au fait, on était responsable. Nella d imecṭaḥ, nesɛa 5 snin, 6 snin et tout ça, mais on était responsable. Ça veut dire d nekkni i ixeddmen kullec weḥd-nneɣ. Imawlan-nneɣ ad d-inin xdem aya, xdem ayagi-nni, c'est vrai, ssekren-aɣ-d akka ciṭuḥ s tiyita akkit, et cetera. Mais tagi, après ad nuɣal ɣer ɣur-s. Donc, nekkni, on était responsable. Tura, tewweḍ-d la génération-agi-nni, anida tella la technologie, tella l'internet, yella le téléphone portable, yella akkit, et cetera. Donc, ẓran, Ẓran d acu i d annect-agi merra. Ẓran d acu d lqima, d acu d lqima n uqcic amecṭuḥ, ẓran d acu d les droits-nsen, est-ce que yesɛa le droit ad yettwawet, ur yettwawet ara, et cetera. Llan warrac dagini, dagi di Fransa, ssneɣ nekk lɛibad qqaren-iyi-d, mi yenna-yi-d, ma tewteḍ-iyi-d ad d-ɣreɣ i la police. Qqaren-asen carrément, ur tesɛiḍ ara le droit i tewteḍ. Ça veut dire, au fait, d l'information-nni i wen-d-nniɣ akkenni, nekkni ur tt-nesɛi ara zik, nutni sɛan-tt tura. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, aqcic amecṭuḥ, remarquez-t kunwi yakan, kunwi yakan remarquez-t. Dderya-nwen ḥercen. Ḥercen. Mačči am nekkni zik. Donc ass-agi-nni, arrac imecṭaḥ, ur ten-ḥettbet ara ccɣel n warrac imecṭaḥ. Ḥettbet-ten ccɣel d imeqqranen. Parce que, ad wen-d-fkeɣ yiwet nniḍen. Iḍelli, nexdem yiwet la réunion, anda i llan imawlan akk i titu, heddren-d akka ɣef wannect-agi. Fkiɣ-asen-d un exemple, le chantage. Le chantage ara yexdem uqcic amecṭuḥ i yimawlan-is. Ad s-yini, par exemple, ad s-yini baba-s, ad s-yini, écoute a mmi, deg lkuliǧ fkan-ak-d ad d-ɣreḍ le texte-agi, par exemple, ɛedda ad t-id-ɣreḍ. Après aqcic-nni ad s-yini, azul Smaɛil, ad s-yini, a baba, ad ɣreɣ le texte-agi, mais à condition ad yi-d-tefkeḍ ad nezheɣ, ad yi-d-tefkeḍ portable-ik ad urareɣ les jeux. C'est un chantage, non ? C'est un chantage. Mais a wladi, ur tt-ḥettbet ara c'est un chantage. Ḥesbet-as belli mmi-twen yettnigusiyi. Llan lɛibad ad ruḥen ar umarci, ad ruḥen ad d-aɣen lḥaǧa. Sini acḥal ustilu-agi? Sini 1000, awi-t, ha. Alors yiwen iḍ, sini acḥal ustilu-agi? Sini 1000, sini ad t-awiɣ 800, ad t-awiɣ 500. Yettnigusiyi. Ça veut dire mmi-twen mačči d chantage i ixeddem, yettnigusiyi. Mais d kunwi ara s-d-isfehmen d acu d lmeɛna la négociation. Nekkini, imi nkumaṣi nhedder, mačči d nekk i ixedmen l'animation, ixdem-it yiwen nniḍen. Nekkini, uddiɣ-asen-tt, uddiɣ-asen en quelque sorte, nniɣ-as, d-hedṛen, d'accord, nniɣ-as nekki, par exemple, nniɣ-as, yelli, asmi tella meẓẓiyet, imi ara s-iniɣ, ɛedda ad teɣreḍ, par exemple, azul a Samir. Donc, s-iniɣ, par exemple, ɛedda ad teɣreḍ, ad yi-d-tini, baba, ad ɣreɣ, mais à condition ad yi-d-tefkeḍ 5 minutes de plus, parce que ttakeɣ-as 30 minutes ad tnezzeh la télé. Donc, yewweḍ-d anida d-tini, ad yi-d-ternuḍ 5 minutes a baba. Ad s-iniɣ, nniɣ-as, wa txeddem-iyi chantage. Exprès n-tefkiɣ chantage. Tfehmeḍ-iyi? Ɣlin-d akk fell-i. Wa, yelli tesɛa 6 snin, ur tezmir ad k-texdem chantage, d keččini d baba-s deg uxxam, akka. Nekk ttnezziheɣ kan, ṭṭalayeɣ-ten kan, nniɣ-as, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, au fait, pussiɣ-ten bac ad d-hedren, bac ad ẓren d acu i yellan deg wulawen-nsen. Donc, nnan-d, mačči d aqcic amecṭuḥ n 6 snin ara yekumandin, sɛan lḥeqq. Nnan-d, mačči d chantage ara k-yexdem. Tenniḍ-d d netta ara yeɣren, d netta yeɣren. Donc, kul yiwen yefka-d ṛṛay-is. Ǧǧiɣ-ten armi fukken, nniɣ-asen, fkiɣ-awen-d le début, tura awen-d-fkeɣ la fin. Donc, ttḥessisen-d merra, nniɣ-asen nekk i yelli. Imi yi-d-tenna, ad d-awiɣ, a baba, ad ɣreɣ, mais à condition i yi-d-ternuḍ 5 minutes. Nniɣ-asen nekk ur tt-ḥsibeɣ ara d chantage. Ḥesbeɣ-as c'est de la négociation. Sseḥfaḍeɣ-as i yelli, 6 snin i tesɛa deg leɛmer-is, amek ara tnigusiyi d wiyaḍ, deg berra, neɣ deg uxxam, neɣ winat. Nniɣ-as nekk ur tt-ḥsibeɣ ara d chantage. Nniɣ-as après, le chantage-nni, nniɣ-as nekkini, j'ai tourné la situation, xelṭeɣ-as-tt i yelli, rriɣ-as mačči d nettat i yi-ixedmen chantage, d nekk i s-d-ifkan une récompense. Amek? Tenna-yi-d, a baba, ma tebɣiḍ ad ɣreɣ le texte-agi-nni, ad yi-d-tefkeḍ 5 minutes, les dessins animés. Nekk nniɣ-as, d'accord a yelli. Teɣra, en même temps, ad d-nuɣal ar widak-nni i d-iqqaren akken deg le commentaire-nni, ilaq ad s-tiniḍ bravo i mmi-k, akked et cetera. Merci beaucoup. Nekk nniɣ-as bravo a yelli. Bravo, teɣriḍ-t-id. Et bon, ttakeɣ ara 5 minutes, ad m-d-fkeɣ 10 minutes. Ce qui veut dire, tettuɣ chantage-nni, rriɣ-as c'est de la récompense. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, imi ara k-yini mmi-k, nekkini d ayen i bɣiɣ. Tagini, c'est un ordre. Mais mi ara k-yini, ad t-xedmeɣ, mais à condition. Wagi qqaren-as c'est de la négociation. Wagi qqaren-as, kif qqaren s tefransist la négociation? Smeḥt-iyi, ɛerq-iyi teqbaylit. Donc, c'est pour ça i d-nniɣ tura, dderya-nneɣ, azul fell-awen, dderya-nneɣ mačči d imecṭaḥ, meqqrit. Sɛan, heddren, wallah, ula d i d-tessufeɣ kra n lehdur, nruḥ nteddu nezger abrid. Rouge. Iw nekkni rouge, ur ilaq ara ad nɛeddi. Xemmeɣ akka ad ɛeddiɣ, tenna-k papa, tenna-k ur ilaq ara ad tɛeddiḍ, il est rouge. Nniɣ-as ulac ṭumubilat. Nniɣ-as en même temps, je suis pressé. D acu i d-tella yelli? Tenna-k papa, moi j'ai tout mon temps. Ça veut dire sɛiɣ le temps. Amek d yelli ara yi-d-ifken la leçon de vie? I d yelli ara yi-d-isfehmen belli ur ilaq ara nɛeddi i le feu rouge. Ass-nni mi ččiɣ tiɣrit. Ruḥ ɣer restaurant yid-s, zeɛma wwiɣ-tt, nniɣ-as, voilà, puisque tewwiḍ des bonnes notes, ad kem-awiɣ ɣer McDo, iyya ad teččeḍ. Imi newweḍ ɣer McDo, zeɛma nekk xeddmeɣ régime, nettat tewwi-d le burger-ines, tewwi-d akk le nuggets-ines, akk, et cetera. Nekkini, zeɛma la salade, mi ččiɣ ciṭuḥ kan, aɛebbuḍ-iw yeqqar-d rnu-d, rnu-d. Akken i heddreɣ akken yid-s, des fois, refdeɣ-d akka tabaṭaṭat, ččiɣ akka les frites. Txemmem akka, teṭṭal, teṭṭal-d. Ur yi-d-tenni ara ur tett ara les frites-inu, tenna-d a papa, tenna-d ma yella telluẓeḍ, ruḥ ad d-tawiḍ ad teččeḍ. Nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as neqbeɣ kan. Nniɣ-as je picore. Après, tenna-k qu'est-ce que ça veut dire picore? Nniɣ-as ccɣel tyaziḍt, ad tt-neqbeɣ kan akka kan. Tenna-k ruḥ awi-d tacekkult-ihin, truḥeḍ ad tt-neqbeḍ. Tfehmeḍ-iyi? C'est de la négociation. Ça veut dire, ayen ara s-tefkeḍ akken i dderya-k, d ayen ara k-d-yefk dderya-k. Donc, ma tefkiḍ-asen, ma yella argaz, akka i d-nenna, imawlan skiddiben, dderya-nsen automatiquement ad skiddiben. Ma yella imawlan, par exemple, xeddɛen, automatiquement, arraw-nsen ad xeddɛen. Aṭas ara d-yinin, c'est pas vrai. D'accord, mais tagi d lɛeqliya-w. Nekkini, je préfère ad d-fkeɣ des exemples anida ad ken-sbujiɣ, ula ma wen-d-qqareɣ, awa xaṭi, lɛebd ur skiddiben arraw-is, ur skiddiben ara. Non. Izmer lḥal yiwen, sin. Mais la plupart merra tteffɣen-d am dderya-s. C'est pour ça, ass-agi-ni, lɛibad, ay acic, merra akken i tellam akka dagi, merra. Ini-yi-d anwa i yesɛan confiance deg wiyaḍ. Ur nesɛi ara confiance. Truḥ-aɣ la confiance. Acuɣer i ɣ-truḥ la confiance? Parce que tout simplement, nekker-d, nečča tiɣrit parce que lebɛaḍ ixdeɛ-aɣ. Anwa i ɣ-ixedɛen? I ɣ-ixedɛen d lɛebd, d argaz neɣ d tameṭṭut. Anwa i s-iseḥfḍen lexdeɛ i winna? Automatiquement, d imawlan-is. On est bien d'accord, xaṭi? C'est pour ça i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, ini d ara tura, lxalat ad qqarent la violence conjugale. La violence conjugale. Ikkat-iyi wergaz-iw. Argaz-nni, acuɣer i yekkat tameṭṭut-is? Parce que imawlan-is wten-t. Tfehmem? Imawlan wten dderya-nsen, dderya-nsen asmi meqqrit, kkaten wiyaḍ. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ ass-agi tiyita, ur d-tettawi ara lḥaǧa lɛali i dderya. Favorisez la communication, lehdur. Ṭṭef-d mmi-k, ya ar da, neɣ yelli-k, ya ar dagi, franchement, j'ai appris plein de choses. Tanemmirt a Kasu. Donc, as-ini ya ɣer dagini. A mmi, ayagi txedmeḍ akka diri-t. Acuɣer? Parce que, parce que, parce que, parce que. Aqcic-nni, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan ma tecfam, les CD-nni wen-d-sekneɣ akken. Il y a un CD vierge. Il y a un CD vierge. Sauf yiwen le CD, ayen i teggraviḍ daxel ad iqqim. Yiwen nniḍen, yezmer ad ifasi, ad s-tɛiwdeḍ. Donc, llan dderya, ayen ara s-tefkeḍ, ad t-iṭṭef à vie, llan dderya, ara s-tefkeḍ lḥaǧa s weḥd-s, neɣ d imawlan, ad s-kurijin ayen i xedmen akkenni. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, nniɣ-awen belli tiyita ur d-tettawi ara lfayda i dderya. Sauf que, des fois, llan warrac imecṭaḥ ad ken-pussin ḥaca ma yella tewtem-ten. Donc, ad tṭilleḍ d lɛibad imeqqranen, ad k-id-cercin, ad k-id-cercin, ḥaca ma tennuɣem. Ansi sen-d-ikka winna? L'éducation daɣen imawlan. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, ass-agi-nni, la société-nneɣ, c'est une société anida texṣer ciṭuḥ. Acuɣer? Parce que nekcem akk deg la politique, nekcem akk deg la religion, nettu belli nesɛa lḥayat ad tt-nɛic. Nettu belli tella ddunit. Nettu belli nesɛa imawlan, nesɛa dderya, nesɛa la famille, nesɛa leḥbab. Tura, ssneɣ lɛibad daxel deg yexxamen-nsen, anida argaz ur d-imezger ara d mmi-s, meqqer, tesɛa 25 ans, 30 ans, ur d-izger ara d mmi-s, parce que baba-s le FFS, mmi-s le RCD. Et donc, ur ttemsefhamen ara, ur ttemlaɛin ara. Wwin-d la politique i yellan di berra, gren-tt-id ar daxel deg uxxam. Tfehmem-iyi-d? Absorber les comportements, l'habitude. Oui, a Nassim, justement, a Nassim, parce que, akka i d-yenna akka, en fait, aqcic amecṭuḥ ccɣel l'éponge. D'ailleurs, akka i s-neqqaren les psychologues, akka i s-neqqaren, les enfants, ce sont des éponges. Ayen merra xedmen imawlan, ttawin-t. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ des exemples. Même iɛeṭṭel ass-agi la vidéo-agi, mais ça vaut le coup. Ad wen-d-fkeɣ un exemple lɛali. Tameṭṭut i yemsebran d wergaz-is, iruḥ wergaz-is, tettɛic weḥd-s. Dderya-s, les problèmes merra i yellan gar wergaz d tmeṭṭut-nni, wwin-ten dderya-nsen. Yerna ur d-heddren ara. bac ad ken-id-sfiqeɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Ad tafeḍ argaz i yettnaɣen d tmeṭṭut-is daxel n uxxam, yesɛa dderya. Ad tafeḍ dderya-nni-nsen, sin, tlata, je ne sais pas combien, ad tafeḍ toujours ttɣiman weḥd-nsen ḥekkun. Ad d-taweḍ ar din ad ten-tafeḍ ḥekkun, ad sen-tiniḍ, d acu i ḥekkun? Kinin, awa xaṭi, walu, walu, walu. À votre avis, f acu i ḥekkun? Iba ḥekkun f imawlan. Ḥekkun amek i ttnaɣen imawlan-nsen. Vous imaginez, nekk ssneɣ des familles. Ssneɣ des familles i d-ḥekkun-iyi-d, et cetera. Bon. Ma tṛumarkim, jamais ur ddreɣ-d isem, yernu ur ttaddreɣ ara isem. Ttakeɣ-awen des exemples iɛacen wiyaḍ, ad wen-ten-id-fkeɣ, mais ur ttaddreɣ ara ismawen. Ssneɣ des familles anida dderya ṭṭfen la place imawlan. Llan dderya, par exemple, 10 snin, 11 n sna, sqeymen s gma-tsen neɣ mmi-s, neɣ weltma-tsen tamecṭuḥt, alors que le rôle n tmeṭṭut. Mi tameṭṭut-nni, tellement meskint, tečča tiɣrit deg urgaz-nni i tt-yeǧǧan akken iruḥ, tettu belli tesɛa dderya. Donc, dderya-nni i wen-d-qqareɣ akken, d arrac. Non, c'est des adultes. D arrac-nni i yettsukkipiyen deg waytmaten-nsen, voire même ttsukkipiyen deg yemma-tsen. Parce que ṭilet deg yexxamen tura n Leqbayel, neɣ même ailleurs, ad tafem belli arrac imecṭaḥ neɣ tiqcicin timecṭaḥ xeddment lménage, xeddment la vaisselle, xeddment kullec. Ttɛawanent akk yemma-tsent. Tagi, c'est le premier cas. Anida un enfant, aqcic amecṭuḥ neɣ taqcict tamecṭuḥt, tettawi le rôle n yemma-s akk d baba-s. Wagi heddreɣ-awen-d daxel n uxxam. Umbeɛd, d acu awen-d-fkeɣ tura, d acu ara d-yeḍrun plus tard. Argaz ara yebbandunin arraw-is, xelqen-d yiwen n syndrome umi qqaren le syndrome de l'abandon. Le syndrome de l'abandon, a wladi, ixeddem un grand dégât deg uqerruy n uqcic amecṭuḥ neɣ teqcict. Surtout taqcict. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Ass-agi, ṭilet gar-awen, ad tafem belli llant lxalat neɣ tiqcicin, c'est possible, wen-d-qqareɣ à chaque fois, deg la société-nneɣ nekkni, deg Leqbayel, ça va, ur tt-nesɛi ara tagi, parce que ulac aṭas i yenebran. Mais deg la société, l'Europe, berrun akk. Merra berrun. Le fait que merra berrun, voilà. Le fait que merra berrun, sɛan les problèmes, dderya-nni ttekkaren-d s le syndrome de l'abandon. Ad s-yini, mi baba i yi-d-ifkan ar ddunit, yebanduni-yi. Neɣ yemma i yi-d-ifkan ar ddunit, tebanduni-yi. Amek ur yettbanduni ara n'importe qui? Donc, ad tafeḍ sin lɛibad ara d-ikkren. Teqcict-nni neɣ aqcic-nni neɣ aqcic-nni. Ad d-kkren, soit tafeḍ ur xeddmen ara confiance i yiwen, soit tafeḍ xeddmen une confiance absolue. C'est pour ça, ass-agi, ad tafeḍ tameṭṭut neɣ argaz, tettelḥaq kullec i wiyaḍ, tettu axxam-is. C'est pour ça, ass-agi, remarquez, remarquez bien, dagi surtout deg l'Europe, hein, deg l'Europe, tamurt, ur ẓriɣ ara, mais dagi l'Europe. Ad tafeḍ tameṭṭut i yebanduni baba-s, ad tafeḍ tettruḥu tettissin ḥaca yir irgazen. Ẓriɣ-t. Aṭas i d-iruḥen ar ɣur-i, nhedder f annect-agi, d annect-agi i ten-ittawin. Ttissinen yir irgazen. Acuɣer? Parce que ur tefhim ara teqcict-nni asmi tella d tamecṭuḥt acuɣer baba-s i iruḥ. Parce que ur yettemsefham ara d yemma-s. Mi yettemsefham d warraw-is. Ur iḥemmel ara yemma-s-nni, iḥemmel arraw-is. Et donc, ma d agla yeǧǧa yemma-s, yeǧǧa arraw-is, ça veut dire ur iḥemmel ni tameṭṭut-is, ni arraw-is. Donc, imawlan ur ḥemmlen ara dderya-nsen. D acu i asen-d-ifka? Ifka-yasen-d des problèmes ara yeqqimen deg uqerray-nsen à vie. Twalam la différence gar tiyita n dderya d tiyita psychologique. Tiyita-nni, s tiyita akka, aqcic-nni, taqcict-nni, ad yaweḍ ad yennam tiyita, wet f iman-ik. Mais les problèmes, les psychologiques, ttɣiman à vie. Ttɣiman vraiment à vie. Ça veut dire, ttuɣalen c'est des handicapés. Llan les handicapés, msakit d iḍarren d ifassen, llan des handicapés physiques, enfin, psychologiques. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, taqcict-nni, ad twaliḍ meskint, tettissin ḥaca yir lɛibad. Acuɣer? Parce que tettqellib ad tɛiwen. Tenna-yas mi baba iruḥ deg uxxam, ur teẓri ara acuɣer i tt-ibanduni. Donc, imi ara twali, par exemple, argaz yesɛa les problèmes, ad s-tini, nekk asmi sɛiɣ les problèmes, ulac wi yi-ɛawnen, donc ass-agi-nni sɛeddaɣ aṭas lḥif, donc j'ai vu beaucoup de choses. Ass-agi-nni nekk argaz-agi-nni ad ruḥeɣ ad syiɣ ad t-ɛiwneɣ, ad t-ɛiwneɣ bac, c'est pour ça tura, llant lxalat neɣ irgazen, ara k-yinin, Ɛawneɣ-t, ssneɣ-t, wellah ma yesɛa rien du tout, sekreɣ-t-id, ɛawneɣ-t, ufiɣ-as-d lxedma, ɛawneɣ-t akka, asmi yerfed iman-is iruḥ. Voilà ṣṣedqa. Tsellem-as i tagi, neɣ xaṭi? Tsellem-as bien, bien. Dagi umi d-qqaren le syndrome de l'abandon. Ça veut dire, lḥayat-nsen kamel ur ttaken ara confiance i wiyaḍ, parce que ugaden baba-tsen ibanduni-ten, aberrani ur ten-yettbanduni ara. Ya wlidi, le dégât psychologique i warrac imecṭaḥ tettɣima à vie. Exactement, Anas. Il y a que les enfants des parents divorcés se marient rarement, ils ne croient plus au mariage. Mais bien sûr, c'est l'abandon, le mariage, c'est l'union, tuqqna. Tzewǧeḍ, teqqneḍ. Et donc, ur ttamnen ara. Ad s-yini nekk tura zewǧeɣ. Baba d yemma zewǧen, msebran. Iwa ma ruḥeɣ ad zewǧeɣ akka, parce que je sais. Ah, parce que qqareɣ-awen-d. Lemri. Imi ara teṭṭaliḍ iman-ik ar lemri, acu ara twaliḍ? Ad twaliḍ kečč. Des fois tettwaliḍ lefɛal-ik. Ad teṭṭaliḍ akka, teqqareḍ, ah, xdem ayen i xedmeɣ akken diri-t. Ma diri xedmeɣ akken. Tettwaliḍ lefɛal-ik. Iba dderya-nwen d lemri-nwen. D ayen i sen-tefkam, ara awin lḥayat-nsen kamel. Tanemmirt a Samir. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, l'harcèlement psychologique. Ad nuɣal ar les femmes battues. Lxalat i yettwawwaten. Lxalat i yettwawwaten, tella tiyita. Mais yella daɣen l'harcèlement psychologique. Alors que l'harcèlement psychologique, il n'est pas reconnu par l'État. Et pourtant, c'est le plus dur. Tameṭṭut, argaz-is, deg mi ara d-ikker, ad s-iqqar, kemmini d taɣyult, kemmi d taɛeggunt, kemm akka, kemm akka. C'est la même chose, am akken ad s-teqqareḍ i warraw-ik akkenni. Sauf que tameṭṭut-nni meqqret, ça veut dire ad tettwawet 50, 60%. Aqcic amecṭuḥ i wa teqqareḍ kečč d aɛeggun, kečč d aɣyul, 100%. C'est pour ça i sen-ittruḥ confiance. C'est pour ça ass-agi-ni, imi ara teṭṭaliḍ deg dderya-ik msakit, wa yeẓṭel, wa yeskeṛ, et cetera. Ansa s-d-tekka? A mačči d wiyaḍ i s-isḥefḍen, d keččini i s-ifkan, d kemmini i s-ifkan ttrebga-nni. Donc, ur ttarwet ara akken ara wen-ttrebbin medden dderya-nwen, arwet-ten-id akken ad ten-tṛebbim kenwi. Akken i wen-teḍra, ur wen-iɛǧib ara lḥal, ur txeddmet ara i dderya-nwen. Tfehmem-iyi? Donc, le syndrome de l'abandon, d acu i t-id-ittabaɛen? Ittabaɛ-it-id le syndrome de la culpabilité. D acu i d-nenna ɣef la culpabilité? Nenna-d ur tettwaṣwanya ara. Twalam? Tefkam-d dderya ar ddunit, ǧehden, ḥercen, nerra-ten d iɣyal, ḥaca ssamaɛin. Imi ara s-teqqareḍ i mmi-k tu es bête, terriḍ-t d aɣyul. Qu'est-ce qui est bête? Les bêtes, c'est quoi? D lmal. Et donc, ma d agla mmi-k d taɣaṭ neɣ d izimer, ça veut dire ihi, tameṭṭut-ik d taɣaṭ, d izimer. D acu? D acu i txedmeḍ? Smeḥt-iyi, hein, l'exemple-agi, peut-être ahi, mais juste bac ad tfehmem. Ma tenniḍ-as i mmi-k tu es bête, ça veut dire tḥesbeḍ d taɣaṭ. Ça veut dire turweḍ-d taɣaṭ. Ça veut dire kečč yakan s-tiniḍ ihuh, urweɣ-d nekk taɣaṭ. Hatta a wladi. Donc, smeḥt-iyi. La génération-nneɣ nekkni, peut-être nekker-d bien, peut-être nexṣer. La société actuelle deg nettɛic tura, texṣer mliḥ, mliḥ. Texṣer, mais vous ne pouvez pas imaginer à quel point. Anida ulac akk ya. Ad wen-d-rnuɣ un exemple, ad wen-d-fkeɣ yiwen l'exemple. Ssneɣ aṭas n yergazen d lxalat i yeddivorsin. Irgazen, au fait, ma melmi c'est une bête. Effectivement, effectivement, Karima. Par exemple, irgazen d lxalat, la société-nneɣ, acu ara wen-d-iniɣ texṣer? Nɛawed texṣer dans le sens anida argaz ad ibru, yezmer ad iɛawed zzwaǧ. Ur yeḥwaǧ ara akk ad iɛawed zzwaǧ parce que tella la facilité. Teẓram ɣef acu i d-heddreɣ. Mi tameṭṭut ara yebrun tesɛa dderya. Ssneɣ lxalat anida 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, 7 snin, 8 snin, 9 snin, ur ɛawdent ara zzwaǧ. Mačči d ur bɣint ara ad ɛawdent zzwaǧ. Ur ufint ara d menhu d wara ɛawdent zzwaǧ. Acuɣer? Parce que ma yexdeɛ-itt wergaz amenzu, yeǧǧa-yas-d dderya. Ad s-tini, yexdeɛ-iyi, donc, i menhu ara fkeɣ confiance? Irgazen akk kif kif. Tagini, aseggas, ɛamayen, 3 snin n imenza, ad teqqar irgazen akk kif kif. À force ad tettɛic, à force ad tettḥussu belli ilaq-as wergaz di ddunit-is. Ce qui est normal. Tameṭṭut n leḥlal, ad s-tini, f imawlan-iw, f arraw-iw, ur xeddmeɣ ara n'importe quoi. Tmeṭṭut nniḍen s-tini, je m'en fous, ḥad sɛuɣ amdukkel. Sauf que, d nuɣal toujours alamma d dderya-nni i ara yeṭṭalayen deg yemma-s, elle est malheureuse. Iqerḥ-itt lḥal. Et donc, arrac imecṭaḥ, imi ara ṭṭalayen deg yemma-tsen, ur friḥent ara, ur zhint ara, arrac ur ferḥen ara, ur zehhun ara. Init-iyi ṭṭra, c'est rare anda tafem aqcic, ad d-iruḥ ɣur-wen, ad wen-yini, ur yeɛǧib ara waya. Acu kan, yeɛni, 2 secondes. Sgwayeɣ lbaṭaṭa tzuɣt. Ṣerɛeɣ-tt. Donc, nniɣ-awen-d, c'est rare aqcic amecṭuḥ ara d-iruḥen ar ɣur-wen, ad wen-yini, a yemma, yella wannect-agi, neɣ a baba, yella wannect-agi. Wellah, wellah, a wladi. Kra n wass, kra n wass, ncallah, ad wen-d-awiɣ des témoignages, ad wen-d-awiɣ les jeunes, ad wen-d-hedren. Tfehmeḍ-iyi? Ça va, merci Malika. Donc, ad wen-d-awiɣ des témoignages anida arrac imecṭaḥ ur ḥekkun ara. Ččan-tt ar daxel, ur ḥekkun ara. Aṭas i wa poser la question, s-ini, acuɣer i k-ibunduni baba-k? Neɣ acuɣer? Ad k-yini, je ne sais pas. S-ini, acu k-hedreḍ? Ad k-yini, non. Acuɣer? Ugaden f la réponse ara sen-d-ifk. Ugaden ad s-yini baba-k-nni, cfan tikkelt iɛeddan, hedreɣ-awen-d la dernière fois. Nniɣ-awen-d anida argaz, ad s-yini mmi-s, wellah ma nwiɣ akka d-sɛiɣ akk ya, d aɣlaṭ i d-neɣleṭ deg-k. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est grave. Et donc, arrac-nni ur heddren ara, ur ttpozin ara la question i yemma-tsen neɣ i baba-tsen, acuɣer i iruḥ baba, neɣ acuɣer i truḥ yemma, acuɣer? Parce que ugaden. Et donc, d acu i d-xelqen i dderya-nsen? Xelqen-asen daɣen lxuf. Le syndrome de la peur. Tfehmem? Ça veut dire, nna-d l'abandon, la culpabilité, d la peur, d lxuf. La culpabilité, yettarra yiwen kullec f yiman-is, d la faute-is, d la faute-is. L'abandon, yettagad f ad t-abandonin medden. Le syndrome de la peur, nekker-iyi-d lxuf deg-sen. C'est pour ça, ass-agi-nni, tessnem lɛibad gar-awen, anida ad ruḥen ad xedmen lḥaǧa, uqbel ad xedmen, ad ɣren akk. D acu tenniḍ ma xedmeɣ annect-agi? D acu tenniḍ ma xedmeɣ annect-agi-nni? Uɣalen ur zmiren ad xedmen rien du tout weḥd-nsen. Parce que ugaden. Anwa i sen-d-ifkan lxuf-nni? I sen-t-id-ifkan d imawlan-nsen. Tfehmem-iyi-d acu ara wen-d-heddreɣ tura akini f dderya, f l'éducation? J'insiste beaucoup sur l'éducation, s ttrebga n dderya, parce que akken i s-tefkam i mmi-twen ara d-yeffeɣ azekka. Ma tefkam-as lkuraj, ad d-iffeɣ yesɛa lkuraj. Ma tefkam-as lxuf, ad d-ikker yesɛa lxuf. Ma tefkam-as lekdeb, ad d-ikker yeskiddib. Ma tefkam-as taḥraymit, ad d-ikker ixeddem taḥraymit, et cetera. D ayen i sen-tefkam, ad tefkam. Est-ce que vous préférez ass-agi, est-ce que ad textirem ass-agi-nni, mmi-twen ad d-iffeɣ d ṭṭbib, neɣ ad d-iffeɣ d ajenyur, ad s-teqqarem, a d mmi, a d mmi wihin d ajenyur-nni, d mmi. Neɣ ad teqqarem, leɛnaya n Rebbi, wellah a sidi, ma ẓriɣ acu i xedmeɣ, d acu i yi-imsexxer Rebbi, yefka-yi-d wihin. Je pense que mmi d ajenyur axir, ula ma s-tiniḍ d amesxi i d-imesxer Rebbi s wihin. Acuɣer? Assiste qu'à l'éducation, winna i yenker akken baba-s. D netta i s-tt-ifkan, non? Ya wlidi, nekk heddreɣ-awen-d, heddreɣ-awen toujours le côté négatif. Acuɣer? Zemreɣ ad wen-d-iniɣ azekka. Zemreɣ ad wen-d-ḥkuɣ, ad wen-d-qqareɣ, oui, llan Leqbayel, fkan-asen une bonne éducation. Mais est-ce que ken-iɛiwen wannect-agi? Ur ken-ittɛawan ara. Ma fkiɣ-awen-d ayen yelhan, ur ken-ittɛawan ara. Ccɣel am akken ayen i wen-d-qqareɣ akkenni, wid i kenwi qqaren akkenni, nekkni on n'est pas des Algériens, nekkni akka, nekkni akka. Plus ad sen-teqqareḍ i lɣaci ayen i bɣan ad slen, plus ad ttilin yid-k. Mais est-ce qu'ils vont avancer? Ur ttavansin ara. Dderya daɣen, c'est la même chose. Nekkni daɣen, c'est la même chose. Ma nniɣ-awen-d kunwi ass-agi-nni kullec ça va, ḥemdullah et tout, ad tkemmlem deg wayen i txeddmem akkenni. Mais ma deg ass-agi nniɣ-awen ḥadret, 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 c'est dommage. Ẓriɣ awen-d-iniɣ lḥaǧa, c'est vraiment dommage. Ayen i wen-d-qqareɣ nekkini d lḥaǧa lɛali mliḥ, mliḥ akk-ya. Mais ad teṭṭalayeḍ acḥal? Ki wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, 4000, 5000 personnes peut-être i yi-ttabaɛen. Alors que wid nniḍen, 20 000, 30 000 personnes. Est-ce que ayen i d-heddreɣ nekkini diri-t? Non, parce que deg la société i yettɛic ass-agi-nni, ayen i f-id-heddreɣ nekki, justement, ma deg lɛebd iḥuss belli ayen i d-nniɣ akken d ṣṣeḥ, Parce que ini-as i mmi-s, kečč d aɣyul, kečč d aɛeggun, kečč ur tessineḍ ara. Neɣ argaz-nni yebanduni arraw-is, iruḥ, yedda d yiwet nniḍen, neɣ je ne sais pas quoi. Widak-nni ay ikerhen, automatiquement. Fehmeḍ? Donc, nekkini, ma d agella, kunwi i yi-ttabaɛen, iɛǧeb-awen lḥal, tesfaydem deg wayen i d-nniɣ, c'est beaucoup pour moi. Famille, c'est beaucoup. Tanemmirt-nwen. Ma tesɛa, akken wen-d-nniɣ, le prochain live, ad wen-t-id-xedmeɣ, justement, f corona-yagi-nni, ad wen-d-fkeɣ des témoignages i yi-d-fkan wiyaḍ, bien sûr, ur ttadreɣ ara ismawen-nsen, comme d'habitude, jamais ur ddreɣ-d yiwen. Ad wen-d-hedreɣ d acu d les conséquences, ad wen-d-hedreɣ d acu i ilaq ad txedmem, d acu ara txedmem. D'après moi, ça veut dire, ad wen-d-iniɣ nekk d acu i ttḥussuɣ, d acu i ɛaceɣ, et tout ça. D acu i d-nnan daɣen. Ad sya, ad wen-d-awiɣ les questions, les réponses le plus tôt possible. Et donc, ẓriɣ ara ma yella azekka, neɣ peut-être après-demain, je ne sais pas. Non, plutôt samedi. Samedi, ahat, neɣ dimanche. Ad wen-t-id-xedmeɣ. Donc, ma yella tesɛam des questions f l'éducation, dderya, par exemple, dderya-nwen, win ixeddmen chantage, neɣ quelque chose comme ça, ilaq toujours, toujours ad tilim plus malin que arraw-nwen. Ma yella xedmen-awen chantage, kunwi, retournez la situation, amek ara terrem chantage-nni, c'est de la négociation. D'accord, a mmi, bac ad teɣreḍ le texte-agi-nni, ilaq ad k-fkeɣ 5 minutes, d'accord. Mais bac ad k-fkeɣ 5 minutes, ilaq-iyi ad d-teɣreḍ ihi un deuxième texte nniḍen. Tfehmeḍ? Après, netta ak-yini, oui, d'accord, ihi ma tefkiḍ-iyi le deuxième texte. Ça veut dire, tesseḥfaḍeḍ-as amek ara ihedder, tesseḥfaḍeḍ-as amek ara yettnégocier. Aya, nekk ad k-fkeɣ akka, kečč ad tefkeḍ akka, et cetera. Donc, tagini, ad tesraḥ mliḥ, mliḥ, asmi ara yimɣur. Donc, ha-t-a, a wladi. Ad wen-d-rnuɣ juste un dernier exemple. Alors, j'aimerais bien que tu nous donnes les horaires de tes lives. A Karima, justement, d acu tagini i d problème, i nekki. C'est que nekkini, ur sɛiɣ ara un horaire fixe. Zemreɣ ad wen-d-ttakeɣ, par exemple, deg yiḍ, à partir de 21 heures, ad ssiɣeɣ ad xedmeɣ une prochaine fois, ad wen-d-fkeɣ des horaires fixes. Par exemple, à partir n 9 neɣ 10 n leɛca, ad ssiɣeɣ ad wen-d-xedmeɣ. C'est vrai, yeɛni d ṣṣeḥ. Tesɛam lḥeqq à 100%. Mais nekki ur mlikeɣ ara lweqt-iw. Ha-tt-a. Donc, a wladi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra. Donc, mi wen-d-iniɣ juste f corona-yagi-nni, ad wen-d-hedreɣ, ad wen-d-ɛawdeɣ ɣer l'expérience-inu, akka wen-d-nniɣ, llan kra qqaren-iyi-d tesɛiḍ lkuraj, kečči i d-isbanen iman-ik belli thelkeḍ. Nekk nniɣ-as, helkeɣ-t, ad t-id-iniɣ i medden merra, parce que uqbel ad helkeɣ ur yumineɣ ara s corona-yagi-nni, stehzaɣ, la vérité, stehzaɣ, nekk nniɣ-as ur yeṭṭif ara, ur yeṭṭif ara. Mi yewweḍ-d le variant-nni anglais, d win i yellan le plus dur, yeṭṭef-iyi. Donc, ass-agi-nni ma yella nniɣ-awen-d helkeɣ, yiwen ur wen-d-iqqar helkeɣ, nekk ad wen-t-id-iniɣ, juste bac ad tesfaydim ciṭuḥ de l'expérience-inu, ma d agla sauviɣ-d sin, tlata, 10, c'est déjà beaucoup pour moi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, merci wid i yi-ttabaɛen, tanemmirt i wid i yi-d-yettḥessisen, ncallah la société-nneɣ ad tqeɛɛed, wa dderya-nneɣ daɣen-nni ad t-nqeɛɛed amek iwqem. Ad wen-d-fkeɣ juste un dernier conseil par rapport ar dderya, par exemple, ur yeɣɣaren ara, ur bɣin ara ad ɣren. Ma twalam aqcic, par exemple, ur iɣar ara, forcit-t neɣ ur t-tforcit ara. Ça veut rien dire. Aqerruy-is, ma d aglu, ur s-t-ifka ara Rebbi leqraya, ur s-t-ifka ara. C'est pour ça, ass-agi, ad tafeḍ yiwen d ṭṭbib, yiwen d ajenyur, yiwen ad tafeḍ d afellaḥ, yiwen ad tafeḍ d amaṣwat. Parce que ṭṭbib-nni, win i d-yeffɣen d ṭṭbib, iḥemmel leqraya, yefka-yas-d Rebbi, voilà, la vocation-ines d leqraya. Winna ur yezmiren ara, wwet-it neɣ xdem ayen i k-iɛeǧben. Cfiɣ-d dadda, ad t-idker Rebbi s lxir, anida aɣ-d-ixdem, par exemple, 10 plus 3, 10 plus 3, kra af-itt-id. Nekk qefleɣ, qefleɣ, qefleɣ. Ha-tt-a. Dadda yebɣa ad d-issufeɣ deg-i aserdun, alors nekkini d izimer. Tfehmem-iyi? Donc, iqqar-iyi-d dadda, iqqar-d ur tegganeḍ ara, ḥaca ma tufiḍ. Ɛyuɣ, qqimeɣ akka deg usalun, xedmeɣ akka deg-neɣ. Ur ssineɣ ara, ur zmireɣ ara. Donc, ass-agi dadda iɛawen-aɣ mliḥ, mliḥ akya. Yewwet partout les moyens amek ara ɣ-d-isali, mais malheureusement, neqfel, neqfel. Tfehmem-iyi-d? Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-nni, ur ttforsit ara dderya-nwen. Izmer lḥal ur ḥricen ara di lkulij, ma tafeḍ ḥercen deg wayen nniḍen. C'est pour ça, llan lɛibad ur ɣrin ara, ad tafeḍ snulfan-d, wa yesnulfa-d ṭumubil, wa yesnulfa-d l'avion, wa yesnulfa-d ayen. Tfehmem-iyi-d? Donc, wagi wteɣ-tt vraiment plus haut. Donc, ma tesɛam daɣen, par exemple, arrac deg uxxam neɣ tiqcicin, ssnen ad ɣren, mi ur bɣin ara ad ɣren, parce qu'il y a un problème. Ilaq ad d-yaf yiwen ansi d-ikka uproblème-nni. Et donc, Ma yella tufam wara wen-d-ifkan des solutions d lɛali, ma ur tufim ara, ilaq ad tewtem par tous les moyens, ad thedrem yid-s, et cetera, bac ad wen-d-ifk. Umbeɛd, tella yiwet lḥaǧa i tzemrem ad tt-txedmem, c'est le programme. Le programme-agi-nni ad d-iḥḍer lweqt anda ara wen-d-xedmeɣ un exemple, le programme ara txedmem i warraw-nwen. Ma tesɛam yiwen weqcic, par exemple, deg uxxam, ur iḥemmel ara ad iɣer, alors netta yesɛa des bonnes notes, yesɛa des bonnes notes. Donc, d acu ara txedmem? Ad d-trefdem, par exemple, un programme. Ad s-txedmeḍ le programme i uqcic-nni, mi ad txedmeḍ le programme i wayetma-s neɣ i yessetma-s. Ce qui veut dire, ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad issired, ad iruḥ ad isew lqahwa, par exemple, ad isew lqahwa d uyefki, lgaṭu, neɣ je ne sais pas quoi. Mbeɛd ad iruḥ ad issired tuɣmas-is, ad issired lqecc-is et tout ça. Mbeɛd, après ad yuɣal ad iɣer, ad yuɣal ad iɣer. Au fait, f 10 ilaq ad iɣer, f 12 akka, et cetera. C'est un programme, ad wen-d-fkeɣ un exemple de programme, tzemrem ad txedmem i dderya-nwen. Donc, ur txeddmet ara juste i win ur yebɣin ara akken ad iɣer. Yeḥrec ma ur yebɣi ara ad iɣer. Xedmet i winna, rnut-as i wayetma-s d yessetma-s. Akkenni, ur s-iqqar ara ḥaca nekki kan. Donc, rnut i wiyaḍ. Ha-tt-a, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, à la prochaine, ncallah. Bqaw ɛla xir.